tetapi karena kita telah lebih dulu dikasihi. Dan kasih ini telah mengalir ke para hamba Tuhan di pelosok punggung di tanah Karo kita, menguatkan langkah mereka dalam melayani. Perjalanan kasih ini tidak boleh berhenti. Tuhan manggil kita semua untuk terus menjadi pelaku kasih, membawa terang ke tempat yang membutuhkan. Mari terus menabur, agar semakin banyak hati yang disentuh, semakin banyak hidup yang dikuatkan. Moria Klasis Jakarta Banten telah menyalurkan kasih Tuhan kepada para hamba-Nya yang melayani di tanah Karo. Melalui gelagat kasih bagi para pelayan Tuhan, setiap Moria berbagi. Kepada kita semua, khususnya man kam kerina Moria, kita sudah menyaksikan sebuah video mengenai gerakan 10.000 yang sudah dilakukan oleh Moria kita Klasis Jakarta Banten dari tahun 2019 yang lalu. Mungkin ada beberapa dari kita berpikir, apalah arti dengan 10.000 rupiah. Tetapi dengan 10.000 rupiah per bulan, kita mengumpulkan selama 10 bulan, yaitu 100.000 rupiah selama setahun, kita sangat teramat membantu pendeta-pendeta kita, para detaser dan vikaris kita yang ada di pelosok Tanah Karo. Jika bukan kita yang memulai Moria, siapa lagi? Oleh karena itu, kami Moria Runggun Kebayoran Lama mengajak kita, memotivasi kita semua untuk ikut ambil bagian dalam mengumpulkan gerakan 10.000. Ini nanti akan diinfokan kemudian oleh semua pengurus sektor kita di sektor kita masing-masing. Oleh karena itu, kami mengajak kita semua untuk ambil bagian dalam hal ini karena sangat membantu semua pendeta-pendeta kita yang ada di pelosok-pelosok Tanah Karo. Sekali lagi kami tekankan, mereka tidak pernah meminta, ya, saudara-saudara Moriaku semua, mereka tidak pernah meminta uang dari kita. Tetapi dengan apa yang sudah kita punya, dengan apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita, dengan 100.000 rupiah per tahun, kita bisa membantu mereka, dan mereka sangat bersukacita, sangat berterima kasih kepada kita semua, khususnya Moria, untuk mau membantu mereka di Tanah Karo kita yang tercinta. Oleh karena itu, kalau boleh kami mengutip dari firman Tuhan di Kisah Para Rasul 20 ayat 35b, Yesus berkata, "Lebih berbahagia memberi daripada menerima." Bujur. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si Pemena. Epipanias e me Dibata petandaken diriNa man manusia, gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkesNa arah ketubuhen Jesus Kristus. I bas Jesus Kristus tuhu-tuhu serta sitandai Dibata, sebab Ia kap Dibata jine. Kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina pengikut Kristus. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Mari dage kita pesikap pusuhta mengketi kebaktin enda. Perpulungen Nipi kami tedis. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, bait 1 ras 2. si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si tuhu-tuhu ngkelengi doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, nampati kita nandai Dibata alu serta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Johanes 1 ayat 14. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 354, bait si pertama ras si peteluken. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Arah ukurna jine itadingkenNa kerina si lit i bas Ia. Jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurna, janah erpengalamen Ia man Dibata, seh matena pe, e me mate i kayu persilang. Erkiteken si e, ipehaga Dibata kal Ia, ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal. Nimai kerna Dibata, enda pe sibacaken secara responsoria. Dibata enggo reh ku doni enda i bas rupa Kristus, gelah tuhu-tuhu banci sitandai Ia. Ngaku aku Tuhan, gelah ikap aku, ngekekalken keleng atendu i bas Kam enggo reh ku doni enda. E maka penandaiku pe kerna Kam langa bo tangkasna. Jesus Kristus tuhu-tuhu ngekekalken kita. E maka nggit Ia reh ku doni enda, jadi seri ras kita manusia, segelah kita ipeganjangNa. Ngaku aku Tuhan, megati kal aku la ngekekalken kiniulinndu, guna peganjangken aku, segelah pulah iur dosa nari. Alemilah dosaku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkota man Tuhan, arah Kitab Ende-Endenta nomor 324, bait si pemena ras si peduaken. Amin. Aku nehken katana man banta, si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta i bas enggo ngaloken padan Tuhan, manis puji arah Kitab Ende-endenta nomor 423, bait si pemena ras si peteluken. Perpulungen, banci kam kundul. Sibegiken lebe sada kesaksian pujin arah perpulungen jabu-jabu sektor Bendi Telu. bas kitab 1 Korinti pasal 15 ayat 8 seh 11. Kitab 1 Korinti pasal 15 ayat 8 seh 11, ibacaken kami secara tunggal man banta kerina. Si perpudina kal, icidahkenna dirina man bangku pe. Aku si desken sekalak anak si pertubuhna la bagi kalak. Aku me rasul si meterukna, si tuhuna la metunggung pe aku igelari rasul, sabap enggo kusiksa perpulungen Dibata. Tapi erdandanken lias ate Dibata, aku lit bagi si genduari enda. Janah lias ate si iberekenNa man bangku e labo sia-sia. Jingkaten aku dahin asa kerina rasul-rasul si deban, aminna pe si e labo gegehku jine, tapi lias ate Dibata nge si erdahin ras aku. Jadi si penting, labo ise kalak nai si erberita e, aku ntah rasul si deban. Gendekna, enda ndai me si iberitaken kami kerina, janah e ka me si enggo itekindu. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si ngidah kerehen Dibata i bas KataNa, dingen nggit nggeluh i bas penegu-negu Kata Dibata e. Haleluya! I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata pengogen si peduaken, e me i bas 1 Kronika 16 ayat 28 seh ayat 31. Enda me Kata Dibata man banta kerina. Pujilah Tuhan, o kerina bangsa i babo doni. Pujilah kemulianNa ras kinimbisanNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa bas rumah pertotonNa. Sanga Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, jimpuhlah i adep-adepenNa. Girgirlah i adep-adepen Tuhan, o kerina doni. Doni itamaken i bas inganna alu paguh, janah la banci ipisah. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja.